Teman-teman, di sini udah mulai bau amis nih, bau amis beneran. Katanya kalau bau amis itu apa sih? Pocong ya? Pocong kalau bau kembang itu apa? Kuntilanak. Iya. Kalau bau apa namanya? Singkong bakar atau apa? Iya, singkong bakar. Itu apa? Genderuwo. Genderuwo katanya. Iya, sekitar sana. Tuh ada tuh, tim kita tuh yang kameramen buat santai. di Sionya nggak dibawa ya? Enggak. Hah? Iya. Karena itu kan pada lari kemana tuh? Ada ini enggak? Yang Jamal. Coba yang itu gitu, yang apa namanya, yang lihat bisa di komen gitu. Ya ini kalau lagi yang pada ngeliat sesuatu komen dong. Ya, kita perhatiin. Assalamualaikum. Senternya enggak memadai. Coba ya. Antar lu. Mana tas. Ini senternya ini kayaknya bisa nih. Aduh. Siapkan bentuk kita kurang. Oh ini nih, pakai yang ini nih. Ya senter Yon. Apa? Bisa kalau mau pakai. Itu yang mana? Yang center satu lagi. Itu ya. Satu lagi di mana? Ini. Bukan yang kayak gitu. Di tas paling depan. Tas paling depan. Iya. Error. Sebenarnya error. Iya, emang digituin dulu. Kayak biasa, kayak dipegang. Terus kita dulu. Ada. ya guys, tadi ada kayak suara jatuh di sana guys. Ini kameramen lihat ya, sini. Iya. Kameramen. Di mana suara sana? Di arah sana tuh tadi. Iya. Udah mulai mencekam ya di sana. Yuk kita langsung keluar aja ke lubangnya tuh. Ayo, masuk teman. Mati gua yang. Ada suara. Aduh, kaget. Taruh kemana? Oh enggak, itu lah. Oh enggak, ini kan apa itu? Air. Itu pintu bukan? Pintu ya? Iya. Terus ini kemana? Ini yang tadi balik Itu pintu kemana? Kan itu pintu yang tadi udah. Yang mana tuh? Yang kita ini kan. sono yang ada tempat cuci warga gitu. Iya. Kita sini ya. Assalamualaikum. Adin. Oh kamera. Ini senter nggak mau memadai ini, coba. Tuker dulu. Nggak mendukung. Nyangkut lah. Lumayan lah. Assalamualaikum. Adin. Oh ini yang tempat cucian mah. Iya, yang di sana kan yang ini yang ada rumah warga. Yang tadi pintu yang kita lihat adanya. Oh. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim, sini. Coba sini. Oh ini yang tadi. Iya, kesana arah ke gedung yang satu lagi. Yuk. Kejar waktu keburu Ya teman-teman yang mau gabung tonton terus kita ya. Ini suasana itu tuh di Google itu F-Lock dan F-Lock itu. kalau bisa teman-teman biar sama ya. Iya kita ini. Jalannya juga kurang banyak. Sini. Kayak bekas bau kambing ya.
Bau kambing, kayak bau kambing. Ini bau kambing. Ini kambingnya. Assalamualaikum. Takut nih, sini teman-teman nih ya. Nih, sini. Nih teman-teman, gue takutnya pas gue lagi duluan begini nongol dia. Nanti pas pinin kamera hilang. Jadi nanti apa kameramen barengin aja yuk. Kita keluar lewat sini. Oh, kambing. Itu Oh iya talinya. Bekas motong. tuh, udah yang satu lagi. Teman, di belakang gue ini ada mobil ambulan ya, pas arah mau ke gedung yang satu lagi nih, gedungin baterai gue redup ini, baterai senter gue. Tuh, ini ada mobil ambulan, pasti ini mobil pengantar jenazah. Barang kemungkinan besar di dalamnya ada kurung batang. Jangan dikasih lihat ini. Ini teman-teman, ini gedungnya. Assalamualaikum. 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 Oh lagi dibangun apa nih? Teman-teman, di sini ada yang lagi dibangun sini Bu. Betul. Oh bekas sapi. Oh, teman-teman, jadi di sini tempat bekas inian sapi ya, hewan kurban mungkin ya. Yang kemarin Idul Adha itu. Untung nggak ada, udah nggak ada ya hewan kambing atau sapinya. Kalau ada mungkin kita yang nggak berani masuk ke sini, takutnya disangkanya mau mencuri atau apa. Yuk kita lihat ini. Assalamualaikum. Coba senter yang masih itu ke sana, senter ke sana. Ini ya. Iya. Wah, nggak ada yang ini, nggak ada yang mendukung senternya. Punya jual tuh ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh. Assalamualaikum. Oke teman-teman, jadi kita kalau ke sana itu di bawah itu ada jurang. Nah, gue lupa, gue nggak tahu. Di sini katanya ada sumur, tapi gue belum tahu tuh di mana tuh adanya tuh. Katanya sih di dekat jurang ini, di situ paling banyak katanya ininya. Tapi temen gue yang orang sini dia tahu sumurnya, cuman gue belum pernah punya deh. Nanti kita kapan-kapan ke sana. Nah, Pak, di explore waktu itu kita dapat toke di sini. Oh iya. Yang sama Ono. Nah, dapat toke. Nggak ada lagi tokenya.
Gue mau nyari toke sebenarnya. Yuk kita kesana yuk. Satu lagi yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Coba kamera yang itu apa center dong, yang center yang itu dong yang nyala. Itu sini cepat. Ini bisa gak kita ke sana? Pernah nggak kita ke sana? Pernah. Ada akses gak? Nggak ada. Pernah tapi nggak ada akses gimana? Enggak, maksudnya lewat sana bisa. Muter. Iya. Coba minjem sebentar. Taruh bentar. Tunggu. Ini kami. Yuk. Hati-hati. Ini suara teman-teman. Assalamualaikum. Ada karung. Ini banyak kelawar ya. Assalamualaikum. Nah, oke teman-teman, jadi kebetulan di sini bersampingan dengan jalan raya ya. Ini pegang. Itu. Yang buat tidur. Oke, kita sini. Nah, kita lihat luarnya dulu. Nah, di sini luarnya cukup terang ya. Nih di sini tuh. Ini semak-semak belukar nih. Yuk, di sini ada ruangan, ada pintu. Yuk, kita masuk dulu. Lihat di sini. Lihat dulu nih dari mana. Kameramen bareng supaya nanti kalau itu mungkin jadi. Oh enggak, ini cuma WC aja, bekas WC. Kita tolong bantu. Nggak bisa tuh. Ini aja kameranya yang gini. Oke teman-teman, ini nggak bisa dibuka ya, dikunci ya. Gue coba nih, nggak bisa. Mungkin kita lihat dari atas aja. Oh, saya takut. Ada ini ada meja ya? Mungkin itu teman-teman ininya apa namanya dalamnya kita nggak bisa masuk. Ini ada yang mana? Ini kayaknya bekas ini nggak? Kusen. Kusen ada yang kerja di sini kan? Oh ya mungkin ada yang kerja di sini kayaknya. Ini ada lemari baru, tapi kita jangan nggak boleh ini ya, nggak boleh kita buka ya. Itu melanggar attitude ya. Kita harus punya etika, kita jaga sopan santun kita, jaga adab, utama etika kita harus bisa kita jaga dimanapun kita berada, supaya kita disenangi orang, tidak dimusuhi orang. Betul gitu kameramen? Betul. Coba lightingnya tadi udah mati. Nah jadi ini jangan kita buka. Kita menghargai. Ya Allah, lightingnya mati-matian. Itunya kecabut mungkin teman. Enggak. Yuk, apa namanya?
ada yang diekspor di satu siaran gitu. Sama nih kan? Ya, ini kemarin keluar dengan tujuan. Dari Nah, jadi teman-teman, oke, mungkin sesuai janji gue bakal cerita-cerita sedikit tentang gedung ini ya, gedung yang terbongkar ini. Mungkin kita ngambil posisi lokasinya di mana ya, enaknya bagusnya. Nah, di sini ya. Nah, sini. itu lengkap ya. Mungkin di sini ya. Jadi di bawah aja deh. Oke. Pertama kali Di mana bagusnya? Di bawah ya. ini Di bawah. Sini. Jadi teman-teman ya, gedung ini tuh pabrik ini bisa ini sini. Nah, oke teman-teman, mohon maaf tadi ke skip lagi, nggak tahu ini tiba-tiba kamera kenapa tadi kameramen bacanya Mati. suhu Terlalu tinggi. suhu terlalu tinggi. Nah, ini gue baru kali ini ngalamin ini ya. Mungkin kalau baterai lowbat cuma peringatan aja sih, dan juga kalau misalkan memori penuh itu pun langsung berhenti sendiri apa videonya ya. Tapi itu baru kali ini ya, suhu terlalu tinggi ya bacanya tadi. Tapi alhamdulillah bisa di ini lagi, bisa kita coba lighting dari HP aja bisa kita perbaiki lagi ya, alhamdulillah. Nah, banyak suara-suara ini sebenarnya. Oke teman-teman, jadi ya mungkin berhubung waktu sudah jam 4, sebentar lagi mau subuh, dan juga kita mau ke lokasi atau base camp kita nanti, tempat kita parkir motor di sana lumayan jauh, kurang lebih jaraknya 300 meter kalau dari sini ya, di tempat rumah teman gue ya. Jadi mungkin cukup sekian. Ada suara batuk. kayak melongo. Hah? Anjing melongo. Anjing, tapi di sini ada anjing. Jadi mati ya? Hah? Oke teman-teman, mungkin cukup sekian konten kali ini. Mohon maaf apabila ada kesalahan kata ataupun ucapan ataupun penjelasan yang kurang tepat gitu ya, karena gue pun mendapatkan info dari warga sekitar sini. Yaudah, cukup sekian konten kali ini. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Dan thank you for watching. Let's go check it out.